Takhu rao, chini Bru rao Songrongma puja khemo sal no government bai khe restricted holiday are hing ye sakhlai ye khnari yag ou. Khe abo ni yakgu chini Bru rao khakchangmo ni lamdari rao pho no hinglai ha. Khe abo ni yakgu khe taoh gbangma abo restricted holiday ri yagmo no mthaoh ye tongmo ni kautma tini yo sakhlai ye khnari yag ou. Songrongma rao ni deing yo, akhe brao naimo ma le restricted holiday ya, full holiday se brao le saing ou, are hing ye brao sakhlai ye khnari ou. Akhe brao kau sa thing yo Bengali kau bolu, arphuh no chung joto mchi ye khnalai man no joto no palma saingphi ou. Joto no hambai. Tini yo chung boro phaimo khe, chini sisa sanma nangthangmo ma phai mi se, ang khe Muri Haphai Chudri, aini mmung khe Parendra Reang. Boro chung ma phaimo khe, chini, tini 11 tarik December 2025, rus Brihosputibar, joto anache konache tongnai, samba sahi tongnai, chini Bru dopha, chini Bru panji rao no chung joto hambai yaphai ou, akhe media takhu rao no pho hambai yaphai ou, te thaiha kabomo tongphi ou, media takhu rao no khe, mangmi hing khe, bo chung tini khupor samo, khupor salaimo, bo jate suatma zaga zaga wo sori ni ongthou hing ye ang sa ou. Bo khe arsi chung ma phaimo khe, bo thanngnai chini Songrongma puja wo, chini Songrongma puja ni tarik khe 5, 6 Bhadra, Sukro, Soni. Ingraji tarik khe bo 22, 23, boro wo chini Songrongma puja pung ou. Songrongma puja sal wo chini bo Tripura haste ni Mukhyamantri orthat man gnang, brom gnang, tangphang tuiphang, chini manoniyo bo Professor Doctor Manik Saha, bung kau laruphouhmo wo samo tong ou je, Reang rao Songrongma mthoh rao, bo Songrongma orthat chini Kulodevi, bo puja khetma sal wo mosto baluhmo ni dabi, tongha bo si baluh ye chung dabi saimo tong ou. Bo tini bo puja sa wo ang hazaro hazaro brouh ni buskang wo ghosona ri na ha, bo holiday nrao no ri ha hing ye samo tong ou. Akhe chung khatung bai khaja bai khe ye chung joto no, joto hazar hazar brouh no chung khatung khaja khe ye chung tongthaolai ha, khakalai ha. Karon onek din opekha khe tongmo, onek din skang chi chung saimo, abo manoi mai ha khe ba chung nischoi no khatung khaja khe no ma ma salai ya ha. Akhe boro chung bung restricted de rinai, tma de rinai chung samai ya. Akhe chung no le holiday ri ha hing no sa bo chung le khakalai ja ha. Akhe aro bsing yo, sasa abo ni yakgu khe sa ha chung no, nang ni karjokari committee ni houhgra, jini president, secretary ba tre kormokorta rao no sa ha, nrao buktui sal wo bo suti lanai, buktui tal ni bsa tarik yo suti latma tong, phai ye saphai di hing ye Tribal Welfare Director ni department theke chung no kchai ha, thanng ye no sa ha, hing khe abo din tarik pa sa ye no chung ribi ha. Hing khe, abo ribimi ni por khe chung naisao ha, phai ha lekha je abo je chung saimo, je sal wo samo, abo sal wo no suti ri ha hing chung lekha maisao ha. Hing khe chung ri ha, chung khakalai ha, aboro bsing yo, chung joto kthonglai ye, dirgo din ni poro chung saimo manoi mai ha ba hing ye chung khakalai baoh ye, aboro chung Thanksgiving pho rally khelai ha, hazaro hazaro brouh no thung ye chung rally ha. Bung pho jehetu hazaro hazaro brouh ni buskang wo bini mkhu bai sanangmo ba. Hing khe abo ni kichu din por, batang poro khe chung khna ha je kichu kichu songkhok naki apoti khemo orthat tari di hing mthaoh mi phu hing ye khnalai ha. Arphuh chung naisaolai tong ha. Mphuh wo chini suti maimo ba, mphuh wo calendar kajanai, mphuh wo calendar kajanai naisao dei, naisao dei, naisao dei, chung baluhlai ha. Aste aste tongni tongni khe ma khnaphi ha. Abo chung no suti riyagmo, riyak ya phu, tari di phu, tma phu hing ye mthaoh mi hing ye khna ha chung. Abo dei kheno akhani baluh pai khe lekha souhphai ha, orthat calendar kaha restricted day hing ye ha. Chung no le full holiday se sa ou, tobe restricted day hing ye khe ha. Aboro chung sungthai khe, chung sathai khe, chung sithai khe, ma mi, chini Tripura haste ni chini Bru jara bo chung suti maimo no jara apoti khe tongnai rao, akhe tari di hing mthaohnai rao, brao ba mani interest wo ongphi ha. Chini Kulo Devi Songrongma amung ni puja khe thing yo chung suti nangnai hingmo zaga wo chung no suti ramo. Abo ni bsing yo brao onek jon mthaoh mi hing ye khna ou. Hing khe abo mthaohmo le chung jara jara mthaohnai spor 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 chung no si ya khou, chung bo RTI ni madhyam bai khur lanai. Hing khe bo chung Ama Songrongma je tangnai, chini Kulo Devi je tangnai, aboro ni bsing yo suti mai ha hingmo, abo ni pesone jara jara apoti khe tongnai rao, jara jara tari di hing mthaoh tongnai rao, abo rao ba tma no so khamre nangphi mi, tma no so che yangphi nang mi, chung ma hingmo kau le bo se. Hing khe kisu kisu khna ou, kisu jon thi khna ou, je Songrongma le amo boisa wo puja khe ang phu, tma phu, are phu, ake ake le bo le kroi tma, chungba nouhkhong wo se puja khe o, tma wo se puja khe o. Abo le nouhkhong ni bepar se. Chini Ama Songrongma le brouh ksungha ni waitham khe puja khe ou. Achai phuh wo abo sibu Songrongma tong ou, kailai phuh wo Songrongma tong ou, hing khe paithaoh phuh wo abo Songrongma, Ama Songrongma bai no chung le, Ama Songrongma ni montro bai no, kaumo thai bai no chung no uthar pho khe ou. Abo le nouhkhong ni bepar se. Hing khe bo le somogro rajyobasi, somogro jatibasi ni bai se chung le bo le khe ou. Hing khe abo chung dabi khemo bai, chung saimo bai, suti maimo ni bsing yo ba, abo jara mthaoh ye tongphinai rao, brao ba tma no so chung ye saphi nang mi, ma hingmo kau khe bo se. Hing khe abo ni skang, abo ni loge loge te the san chung ou je, chung no Tripura haste ni Bru jati rao second largest population hing yag ou. Population, second largest population ongphi tong ye, chini tma identification tongphi ha la. Abo identification ba ye jeta suti maimo, abo no se khamre nangphi ye, kharsi nangphi ye, mthaohpai tong mi, onek songkhok tong hing khna ou. Abo rao ba tma so kothe yangphi mi, tma so che yangphi mi, tma so phi yangphi mi bo suti maimo no ba brao ba mthaohphi ye ma tongphi ha la hing ye chung brao thing pho khupo souhri nung thou hing ye chung ma salai ou. Hing khe bo chini Ama Songrongma Kulo Devi le chung joto Bru jati ni bai se, chung suti mai khe sudu chung mu de buge nai, ebong chung mu de mai nai. Abo joto somogro Reang jati ba abo ni bara wo, abo ni phatha wo somogro chini Tripura wo tongma suti ba brao pho no buge uan le. Amo tma no so khamre nangphi mo ye ma mthaohphi ha. Bo chung tini social media ni madhyome brao ni khuing yo pho, brao ni khaphang wo pho souhri thou hing ye chung ma hing ou. Abo no, hing khe, amo ye chung ma samo le ar se, joto ni thing jati souh nung thou, abo dei khe ma sam se. Abo jara mthaoh ye tongnai rao, tma chungphi mi, abo chung Songrongma ni madhyome je dabi khe ye, suti mai khe, brao le maiphi ya dong no bo le. Abo ye chung jurali ma tang ma khemo le bo se, hing khe abo chini mukhyamantri tini mthaoh kha, tre mukhyamantri tini mthaoh kha, onek jon thanng ye mthaoh mi hing ye khna ou. Tai chung chini man gnang, borom gnang, tini tuiphang ha, tini tangphang ha, bo no pho chung san chungmo khe bo se, bo procedures onusare je mai ma ba, taohsa baki ni tongphi ko, taohsa samung tangma tongphi ko, hing khe chung le bo restricted day le chung le la ya. Tai bo no pura puri khe holiday ri ni ong thou hing ye chung sorkar mohodoi no ba montri bahadur ni thing pho man gnang chini tuiphang ha, chini tangphang ha, tangkrung ha, bo no pho chung bo no batta ri ou, jate bo chini restricted day no badri ye jate full holiday ri ni ong thou hing ye chung ma kabomo bo se. Hing khe chung san chungmo khe bo lekha maikhaohmo se chung bo holiday mai ha hing ye. Bo maimo ni yakgu wo, uklau wo mthaoh ye tongnai brao le Bru ya de? Abo brao le jati ni samung tang ya de? Jati ni samung no brao le khatung ya de? Brao le tma so tangphi nang mi? Amo ye bo chung lekha phnuh chung ou. Bo lekha maikhaohmo se chung le. Are hing ye chung joto no ma kabomo le bo se, ang bo thethai ni sa no, joto no, Tripura basi chini Reang jati tongnai, bo haste wo tongnai, akhe phatha wo pho tongnai, jara Reang tong khe, brao pho khna thou, akhe chini Reang ni bade yo pho, je je upojati ong pho, tre jati ong pho, bo khupor no khnathou hing ye ang joto no kabo ha, bo the the ni sa no, aini joto no pai ra, joto no khlum ha.